täna meil on siis COVID-19 haigust ennetav käitumine ja isikukaitsevahendite kasutamine. Ja meil on siis kutsutud Riigikantselei strateegiabüroost direktor Hendrik Kattago, siis Terviseameti peadirektori asetäitja Mari-Hanne Härma ja nakkushaiguste osakonna nõunik Irina Totšenko ja Sotsiaalministeeriumi rahvatervise osakonna nõunik Sille Pihlak. Ja kogu seda ülekannet, mis meil on avalik istung, meil on ka viipekeele tõlk, kelleks on siis Birgit Estrom Andreas. Ja kõigepealt ma annaksingi siis nüüd sõna Riigikantselei strateegiabüroo direktori Hendrik Kattagole, kes siis annab siis ülevaate turvalisest käitumisest seoses peaministri poolt tutvustatud valge raamatuga. Nii et palun. Tere kõigile. Austatud esimees, aitäh selle võimaluse eest. Räägin lühidalt siis peaministri poolt eelmisel nädalal Riigikogule tutvustatud valgest raamatust, mis on täna siis saadetud avalikule konsultatsiooniprotsessile ja mille kohta siis ootab Riigikantselei tagasisidet kirjalikult 16. aprilliks. Aga kahtlemata ilmselt jätkub sellel teemal arutelu ka pärast 16. aprilli. Lühidalt, miks see valge raamat tehti? Selle eesmärk on muuta seda senist sellist kriisihaldust või kriisijuhtimist nii, et kui me nüüd edaspidi peame korona levikut tõkestama, et tekiks rohkem sellist ühiskonna nagu enda reguleerimist. Et mida ma selle all mõtlen? Mõtlen seda, et täna on need piirangud, mis on valitsuse poolt kehtestatud ühiskonnas, on justkui sellised, noh, neid ei ole ennem ühesõnaga ei rakendatud, kui ei olnud see hetk käes, kui lõpuks noh, valitsus oli sunnitud neid rakendama, siis nüüd selle valgeraamatu mõte või loogika on, et kõik need ühiskonna erinevad osapooled, huvigrupid, organisatsioonid, üksikisikud mõtleksid ise läbi, mis on need ennetavad meetmed ja mis on need meetmed, mida nad peavad ja saavad ise rakendada siis, kui riigis viiruse leviku ohu olukord muutub. Ja seal selles valges raamatus ongi kirja pandud 6 sellist eesmärki, milleni me soovime jõuda selleks, et sellest koronakriisist nii-öelda aja jooksul väljuda ja et see kontrolli all hoida. Ja selleks, et siis parandada kõigi osapoolte olukorra teadlikkust, on siis välja töötatud ka selline seiresüsteem, mis annab vajaliku informatsiooni koronaviiruse leviku ja selle riskide kohta ja ka selle kohta, et kuidas see viirus on mõjumas sotsiaalmajanduslikus aspektis. Ja selle leviku olukorra ja tervisesüsteemi toimivuse hindamiseks on 4 sellist riskitaset, madal, keskmine, kõrge ja väga kõrge. Ja kogu see informatsioon nende riskitasemete kohta on täpselt kättesaadav seal kriis.ee lehel. Ja valges raamatus on ka olemas tabel 2, kuhu me tänase käimusoleva konsultatsiooniprotsessi käigus siis ootame erinevate huvirühmade, organisatsioonide ja kõigi teiste ettepanekuid selle kohta, mida nad saavad siis ise teha selleks, et seda koronaviiruse levikut kontrolli all riigis hoida ja vältida siis seda, et valitsus peaks edaspidi tulevikus piiranguid kehtestama. Tänane Eesti riskitase on punane ehk väga kõrge risk. Ja riskitasemete hindamisel on kokku lepitud ka sellised mõõdikud, mille puhul on arvestatud siis teadusnõukoja soovitusi. Ja need mõõdikud vaadatakse üle arvestades sellist epidemioloogilist olukorda ja vaktsineerimise edenemist. Need vaadatakse üle jooksvalt ja pidevalt. Mõõdikud jagunevad omakorda põhi- ja lisamõõdikuteks. Põhimõõdikud lähtuvad haiguse ennetamise tõrje Euroopa keskuse soovitatud koronaviiruse leviku seiramise süsteemist ja seda selleks, et meil oleks võrreld
võrdlusvõimalus teiste riikidega. Põhimõõdikuid on kaks, keskmine päevane COVID-19 surmade arv viimase 7 päeva jooksul ning keskmine päevane nakatanute arv viimase 7 päeva jooksul. Lisamõõdikud lähtuvad teadusnõukoja soovitustest ja neid on 5. Viimase 7 päeva keskmine positiivsete testide määr, keskmine hospitaliseeritute arv päevas viimase 7 päeva jooksul, haiglaravil viibivate COVID-19 patsientide arv, juhitaval hingamisel olevate COVID-19 patsientide arv ja 14 päeva tuvastamata nakkusteega nakatanute osakaal kõigi nakatanute seast. Eesti jälgib jätkuvalt ka viimase 14 päeva kumulatiivse positiivsete testide arvu 100 000 elaniku kohta, mis on aluseks mõnedes rahvusvahelistes võrdlusandmetes. Riskitasemete ja nende seiramise mõõdikute puhul tuleb silmas pidada, et need 11 täiendavad ja riskitasemete määramisel on siis kavas arvesse võtta nii põhi kui lisamõõdikuid. Samuti tuleb silmas pidada, et need tänased näidiku vahemikud, mis seal kriis.ee lehel avaldatud on, need on esialgsed ja viitavad hetkedele, mil peame tegema riigis juhtimisotsuseid. Aga nende põhjal ei kehtestata automaatselt kindlaid piiravaid või toetavaid meetmeid. Ehk et mingisugune muutus mõõdikutes ei põhjusta vahetult ja kohe mingisuguse piirangu kehtestamist või mingisuguse piirangu leevendamist. Et need piirangute kehtestamine ja leevendamine, et see on käib piirangute leevendamise kava alusel, mis on sellest valgest raamatust selline eraldiseisev dokument. Ja noh, selleks, et nendest mõõdikutest selles mõttes ei tahagi pikemalt rääkida, et selle käitumis või valge raamatu eesmärk on just see, et me hakkaksime lähtuma sellistest riskitasemetest, ja et need riskitasemed oleksid üksikisiku organisatsiooni ja kõigi teiste puhul üheselt mõistetavad ja iga osapool siis on see tööandja, koolipidaja, avaliku ürituste korraldaja, kauba või teenuse pakkuja teaks, mida ta saab ise teha selleks, et kui riskitase muutub, et läheb seal rohelisest kollaseks või kollasest oransiks või oransist punaseks ja sellega siis ära hoida selliste suure sotsiaalmajandusliku mõjuga piirangute kehtestamise riigis. Et see on selle valge raamatu eesmärk, et kõik osapooled oma nii-öelda käitumise ja riskid ja lahendused läbi mõtleksid. Mis puudutab seda tervisekäitumist, see on kindlasti üks kriteerium nende riskitasemed juures, et seal ongi kirja pandud, et mida igaüks saab teha, et noh, näiteks rohelise riskitaseme puhul on põhimõtteliselt on siis see olukord riigis, kus meil ei oleks vaja selliseid piiranguid kehtestada. Seal saab inimene oma tervise käitumise puhul toituda tervislikult, pesta käsi, vaktsineerida esimesel võimalusel või kui on haigus sümptomid jääda koju, ja ka nagu hoiarakendust kasutada. Organisatsioonid saavad ventilatsioonile ruumis tähelepanu pöörata, luua võimalused distantsil töötamiseks, õppimiseks, tarbimiseks, toetada ennetavat tervisekäitumist ja riik omal poolt siis saab kindlasti vaktsineerida kiirelt ja ulatuslikult ja tagab testimisvõimekuse ja nõnda edasi. Kollasel tasem või keskmisel tasemel, ehk et siis selles kollases tsoonis seal juba üksikisiku tasemel kindlasti tuleb kõne alla maski kandmine ja rahvarohkete kohtade vältimine ja rohkem õues tuttavatega kohtumine kui kinnistes ruumides. Organisatsioonide poolt kindlasti riskijuhiste loomine, käitumisjuhiste loomine, kontaktide arvu vähendamine ja riigi poolt siis ka täiendavad meetmed eeltavatus abinevad selleks, et nakatamise riski vähendada ja piirata. On need siis osalised täituvus või ajalised piirangud siseruumides võimalisel ka regionaalsed erisused ja nõnda edasi. Ja
kõrge riski puhul üksikisiku tasemel kindlasti distantstöö rakendamine, distants kaugõppimise rakendamine, näomaski kandmine koolis ja tööl, inimestega väljas või veebis suhtlemine, telefoni teel suhtlemine, aidata riskirühmadel kontaktidest hoiduda, pakkuda neile kontaktivaba abi, organisatsiooni tasemel suurendada võimalikult palju distantsil töötamist ja õppimist, pakkuda vabas õhus toimuvaid lahendusi ja riigi puhul juba sellised abinõud, mis vähendavad pikaajalisi kõrge nakatumisriskiga kontakte, täiendavad siis täituvuse ja ajalised piirangud siseruumides, rühmategevuste piiramine, regionaalsed piiramised. Ja kõrge riskiga tasemel siis juba peaks üksik isik vältima kõiki koduväliseid selliseid kokkusaamisi ja vabatahtlikuna aitama võimaluse korral teisi ja nende eest hoolitsema. Ja organisatsiooni tasemel tagada selle see, et viibivad organisatsiooni siis koha peal ainult need, kelle tegevus on jätkamise seisukohalt hädavajalik ja aidatakse siis oma töötajatele inimeste piirangutega toime tulla. Ja riigi pool on siis see, et jõutakse otsustamisel juba sinna, et hakatakse piirama kõiki selliseid tubaseid tegevusi ja selles mõttes siseruumides tegevusi ja täiendavad lisameedmed siis omakorda täituvusajaliste piirangute kehtestamiseks. Et need on täna seal selles valges raamatus kirjas, aga nagu ma ka ütlesin, siis on seal välja toodud ka see osa, kuhu oodatakse organisatsioonide ja huvirühmade panust ja kuhu nad saavad ise siis kirjutada kõik need käitumismeetmed ja ootused riigile, et mida siis ühe teise riski taseme korral nad on valmis ise rakendama ja kohaldama just selleks, et see koronaviirus meilt kontrolli alt ei väljuks ja pigem siis ajas sumbuks. See on praegu kõik minu poolt, et kui on küsimusi, siis vastan, kui selleks on sobiv aeg. Aitäh! Aitäh sulle, Henri Kattako, et ma usun, et kuna tegemist on avaliku istungiga, siis kindlasti huvigrupid ka kuulevad, et saavad enda poolselt tagasi sidet anda. Aga nüüd ma annaksin sõna siis Terviseameti peadirektori asetäitja Mari-Anne Härmale ja siis nakkushaiguste osakonna nõunikule Irina Tontsenkole. Et ma tean, et Terviseamet on oma poolt siis valmistanud ka ette sellise meeldetuletuse, et kuidas siis ikkagi isikukaitsevahendeid tuleks õigesti kasutada. Nii et palun. Ja aitäh, austatud komissioni juht ja head komissioni liikmed. Selgitan siis Terviseameti vaadet, kuidas me peaksime käituma, et vältida uude tervisekriisi sattumist. Ja ma hea meelega alustuseks räägin paar sõna nakkushaiguste ulatuslikust levikust ja pandeemiatest üldisemalt. Ja selliselt nagu globaalsest kontekstist vaadatuna ma ütleks, et uude tervisekriisi sattumise vältimine tänases maailmas on pea võimatu. See ei ole küll uus info, aga igal juhul väärib kordamist. Täna me teame, et valdav enamus 70% kõikidest uutest nakkustest, seal hulgas siis käesolev SARS koronaviirus, on loomtekkelised nakkused. Nad hüppavad loomadelt inimesele ja levivad siis inimeste seas edasi. Tuntumad näited, sellised viimased ja eredamad neist on siis näiteks Ebola, seagripp, HIV viirus, Zika viirus ja just nimelt, kuna see oht tuleb loomadelt, siis me ei tea, millal ta järgmisena meid tabab. Loomad ei hoiata meid, et nad on nakkuse kandjad. Me teame vaid seda, et järgmine pandeemia juhtub täiesti kindlasti ja tulevikus palju sagedamini kui varasemalt. See pärast, et eelkõige just arengumaades praegu linnad jõudsalt kasvavad, erinevatest nakkustest kihavad metsloomad tulevad linnadesse inimestele lähemale, sest nende enda elupaigad hävivad, neil ei ole kusagile minna. Samamoodi muutub eksootiline toit järjest populaarsemaks, nakatunud liha, kala veeltakse ühest maailmaotsast teise ja tundmatuid uusi nakkusid neis ju ei testita, sest et nad on meile tundmatud, me ei tea, mida otsida.
Inimesed tahavad ka üha rohkem reisida, reisimine muutub järjest kättesaadavamaks. Meie aga oma sellise noore immuunsüsteemiga nakatume võõral maal palju kergemini kui kodus ja viirused levivad ka asümptomaatiliselt kiiremini, nii et me ei jõua neid jälgida. Ehk siis reisimisega seotud nakkuste levikut ei saa ka takistada, nii et see on paratamatu. Üha rohkem räägitakse ka kliimasoojenemisest, sellega kaasnevatest siis merest ja maapinnast välja tulevatest uutest nakkustest. Ja lisaks teame ka, et antibiootikumide väärkasutamine muudab paljud nakkused omakorda ravimatuteks. Nii et järgmine pandeemia on vältimatu. Küsimus on vaid selles, kuidas ennast siis kaitsta ja kuidas oma riiki kaitsta. Ja nagu WHO juht on ka öelnud, et see vajab kindlasti julget poliitikat ja juhtimist. Nüüd, kui me aga vaatame oma lähituleviku siin kas või eelolevasse suvesse, siis mida me saame teha, et järgmist tervisekriisi vältida? Me teame praegu, et see käesolev COVID-pandeemia ei näita veel maailmas taandumismärke ja ka Euroopas on nakatumine taaskord kasvutrendis. Eestis see, et meil nakatumine hetkel langeb, see ei ole viiruse loomulik taandumine. Meie nakkuse langustrend tuleb hetkel ainult ulatuslike piirangute arvelt ja ei maksa arvata, et kui piirangud nüüd leevenevad, siis nakkuse tase madalaks jääb. Ei jää. Meil ei ole selleks ühiskonnas piisavalt kõrget immuniseeritust. Ehk siis, me oleme jätkuvalt tervisekriisi ohus ka suvel, kuniks siis meie vanemaealised ja riskirühmad on immuniseeritud. Nüüd seda silmas pidades tasubki algavasse suves sisenedes siis jätkuvalt meeles pidada neid kolme põhilist riskifaktorit, millega me täna peame arvestama. Meil on siseruumid, tihedad rahvamassid ja pikaajalised koosviibimised. Oma panused tuleks siis panna lühiajalistele kohtumistele õues ja väiksema arvu inimestega, see on ohutum siis kui pikaajalised rahvarohked kogunemised siseruumides. Nüüd ma ei oska öelda, kas me oleme suvel selles rohelises, kollases või punases stsenaariumis. Mina jälgin sellel suvel enda kaitsmiseks samu lihtsaid põhimõtteid, mida ma olen harjunud nüüd jälgima viimased aasta ja mõned kuud peale. Ma väldin lähikontakte võõrastega. Käin poes, kui pole järjekordi, kasutan iseteenindusvõimalusi. Ma jätkan avalikes siseruumides maski kandmist. Sellel suvel hoian eraelulisi kontakte harvana. Iga nädalastel saunaõhtutel ma veel ei osale ja pigem jagan ka oma sellised olulised külaskäigud siis sugulaste ja sõprade juurde suve peale hajutatult ära. Oma suvepuhkuse ma veedan kodus, maakohas või mõnes rahulikus Eesti paigas suvitades. Kindlasti ma ei lähe sellel suvel välismaale ega osale ka rahvarohketel siseüritustel. Ma väldin ka välisüritusi, kui ma ei ole kindel, et saan seal turvaliselt distantsi hoida. Ja haigussümptomitega ma jään kas haiguslehele või teen kaugtööd ja teen kindlasti ka veel COVID-testi, et minu lähikontaktsed oleksid teadlikud ja nakkust edasi ei levitaks. Samamoodi jälgin oma pereliikmete tervist ja kui minu lapsel on sümptomid, siis jätan tema ka koju. See taktika on senimaani töötanud ja ma ei näe põhjust, miks ta ei peaks ka edaspidi toimima. Lõppkokkuvõttes me teame, et see kõik on vajalik, et tagada inimestele ohutu elukeskkond. See ei meeldi paljudele, aga see ei ole ka välja kannatamatu. Mina saan sellega hakkama ja ma arvan, et ka paljud teised saavad sellega veel suvel hakkama, vähemasti selle nimel, et natukenegi nautida neid võimalusi, millest ülejäänud Euroopa ja ka suur osa maailmast on aasta aega vaid ainult unistanud. Kindlasti ma annan endast parima, et minu pere, sõbrad, tuttavad oleksid teadlikud, et vaktsineerimine on meie ainus tõeline väljapääs sellest pandeemiast ja sellega kaasnevast tervisekriisi ohust. Ja seni, kuni meil ei ole vaktsineerimisega hõlmatus piisavalt kõrge, on oluline jätkuvalt valvsus säilitada. Ja kui me suvega saame Eesti elanike vaktsineerimise nii kaugele, et meie riskirühmad ja üle 50 aastased on piisavalt kaitstud ja kui me just täiesti uut tüüpi COVIDit suve lõpuks ei näe, siis ei ole põhjust ka enam sügisesse minnes tervishoiukriisi karta. Aitäh teile ja vastan hea meelega küsimustele. Nii. Ma saan aru, et meie juures peaks olema Irina Totšenko.
Tere ka minu poolt. Tere, nii. Ja slaidid on nüüd kuvatud nähtavalt kõikidele. Palun. Tere lugu peetavad sotsiaalkomisjoni liikmed. Aitäh kutsumast ja tegelikult see teema, mida te täna kajastate, on väga oluline ja sellel teemal tuleb pidevalt kogu aeg ja kogu aeg rääkida. Meie teadmised COVID-19 valdkonnas on saanud palju juurde võrreldes pandeemia algusest, seal hulgas ka viiruse omadustest ja isikukaitsevahendite kasutamisest ja nende efektiivsusest. Kuigi uuringud isikukaitsevahendite kasutamise osas ei ole jätkuvalt piisavad, siiski on kogu meie maailm jõudnud teadmisel, et tegelikult isikukaitsevahendeid tuleb kasutada, aga isikukaitsevahendite kasutamine ei ole mitte mingisugune võluvits, millega saaks viiruse levikule piir peale panna, aga isikukaitsevahendite seal hulgas ka maskide kasutamine on üks oluline osa mitte farmatseutilistest sekkumismeetmetest. Ja need teadmised tulevad nii haiguste ennetamise tõrje Euroopa keskuse poolt kui ka maailma terviseorganisatsiooni poolt, kes soovitab maski kandmist kindlasti piirkondades, kus esineb eriti ulatuslik COVID-19 levik, sellepärast, et mida varem hakata juba piiri peale panna erinevate meetmetega koosmõjus, seda kiiremini saaks ka sellest viirusest üle. Kindlasti oleme ka meie soovitanud ja ECDC jätkuvalt soovitab eriti maskide kandmist eakatele ja erinevate terviseprobleemidega inimestele, kuna nende haigestumise oht on palju kõrgem võrreldes teistega. Ja samamoodi peredes, kus on juba haiged inimesed sees, kasutada maski kandmist eeskätt haigetel inimestel, aga et ka teised pereliikmed kasutaksid neid ka. Palun järgmine slaid. Järgmine slaid on ees. Ei, vist ei ole. Ja, nüüd. Aitäh. Kõik me teame, et juba alates 24. novembrist eelmisel aastal kehtib avalikes siseruumides maski kandmise või nina ja suu katmise kohustus. Ja muidugi hästi palju poleemikat on sellel teemal esinenud ühiskonnas ja kuna meie epidemioloogiline olukord Eestis on praegu väga tõsine, siis kindlasti tuleb ka maski kandmist ka kasutada. Ja kindlasti tuleb pidada meeles, et on olema sellised riskirühmad ja inimeste rühmad, kes ei pea hetkel kandma maske erinevatel põhjustel. Seal hulgas näiteks alla 12-aastased lapsed ei pea kandma maske. Inimestel, kellel esinevad erinevad kas hingamisraskused või südame probleemid, ei ole vajalik seda maski kanda. Ja oluline ja erinevad inimesed ka, kes tegelikult näevad probleeme maski kandmisega. Siin kohal räägiks niimoodi inimlikult, et no kindlasti paneme maski ette seal, kus on rahvarohke koht, kus on väike ruum, kus on umbne ruum, kus ei ole tõhus ventilatsioon, seal paneme kindlasti maski ette. Aga oluline moment on see, et inimene ei pea tõestama mingisuguse tõendiga seda, et teatud põhjusel ta ei saa seda maski kanda. Palun järgmine slaid. Ja vaatame siis kiiresti üle need võimalused, maskide võimalused, mis meil on tegelikult olemas. Isikukaitsevahendid, mis katavad meie hingamisteid.
Need on erinevad maskid. Maskid on kas meditsiinilised maskid või kas nad on korduvkasutatavad maskid või need on respiraatorid, mis omavad juba kõrgemat kaitset. Meditsiinilist maski me kanname kindlasti siseruumides ja kindlasti kui on rahva rohke koht õue peal, siis me kanname ka seda maski. Respiraatorid kannavad enamasti inimesed, kes töötavad või viibivad kõrgendatud COVID-19 ohutingimustes, eeskätt need on meie tervishoiutöötajad. Ja kindlasti olete näinud kõik mitmeid filme ja videoid, kuidas maski õigesti ette panna, kanda ja siis eemaldada. Need kolm momente on väga olulised, sellepärast, et kui kas saastanud käte või saastanud maski kaudu see viirus satub meile organismi, siis me võime ise ennast ka nakatada selle samagi valesti kantud maski vahendusel. Kindlasti enne maski ette panemist, kas peseme või siis desinfitseerime oma käed vastavalt sellele, millised võimalused meil on. Vaatame kindlasti, et mask oleks terve ja puhas. Võtame ikka sellest pakist, kus need uued maskid on. Ühekordseks kasutamiseks mask ongi selline mask, mida kasutatakse üks kord, kasutatakse ära ja siis vastavalt siis ka visatakse ära. Maski paigaldamisel tuleb kindlasti võtta kinni ainult sangadest, mitte hoida maskist endast ja need sangad panemegi niimoodi ümber kõrvade ja maski ei puuduta. Siis nihutame natuke altpoolt maski. Ja kui nina peal on krõmber, siis sobitame ilusti selle krõmbri ka nina ümber. Ja edasime seda maski kogu kandmise ajal enam ei puuduta. Tegelikult sellel maski kandmisel on ka oma kaudne mõju. Võib-olla paljud teist on märganud, et me ikka mitu korda päevas puudutame kas nina või suud. No võt, antud juhul, kui me kanname maski, siis eriti me seda enam teha ei saa. Kui me eemaldame maski ära, siis täpselt samamoodi me võtame ainult sangastest kinni ja võtame, et niimoodi ei puuduta seda maski, hoiame nüüd kummist kinni ja ilusti paneme kilekotti või konteinerisse, mis on ette nähtud maskide kogumiseks ja kindlasti desinfitseerime käed ka ära, kui me selle maski ära võtame. Palun järgmine slaid. No siin ongi juba mõtted, mida tuleks teha maskiga pärast seda, kui me oleme selle juba ära kasutanud. Oluline on märkida, et maske pannakse sega olmejäätmete hulka. Kindlasti kontrollime üle, et kas te ka korralikult on selles konteineris sees, et ta ei lenda tuulega näiteks kuskile mujale eemale. Ühekordsetel maskidel on ka negatiivne mõju loodusele, sellepärast, et selline mask sisaldab plasti ja ta laguneb looduses mõni saja aasta jooksul. Erinevad riigid on täheldanud ka seda, et nii loomad kui linnud jäävad nende maskide sangaste vahele ja näiteks mõned riigid soovitavad enne utiliseerimist need kummid siis maski küljest ära võtta. Ja kindlasti palun ärgem põletagem neid maske kodustes tingimustes, aga paneme need sega jäätmetesse, kus kohas neid siis utiliseeritakse, aga juba kontrollitud viisil. Järgmine slaid palun. Mis on maskide kandmise juures väga oluline? Mask kaitseb ainult siis, kui ta on kuiv ja ta on puhas. See tähendab seda, et kui ta määrdub või muutub märjaks, ta tuleb ära vahetada. Kindlasti ei jaga oma isiklike kantud maski teiste inimestega. Üldjuhul meditsiiniliste maskide kandmise aeg on kaks kuni kolm tundi, aga juhul, kui ta määrdub või läheb niiskeks, siis vahetame ta kohe välja. Ja
Ja Terviseamet on koostanud toreda video, kuidas siis maskiga tuleb käituda. Võite vaadata ka teinekord enda nii-öelda teadmiste kontrollimiseks, kas te ikka teete kõik õigesti maski kasutamisel. Palun järgmine slaid. Hästi palju küsimusi on tekkinud ja tekib ja inimesed küsivad teemal, kas vaktsineeritu inimene peab kandma maski ja kas läbipõdenu inimene peab kandma maski. Võtame siis ette vaktsineeritu teema. Ja vaktsineeritud inimene peab ka kandma maski ja sellel on mitu põhjust. Esiteks, ükski vaktsiin ei oma 100%-list kaitset ja ei ole 100%-liselt efektiivne nii haigusnähtudega kui ka ilma haigusnähtudeta haiguse ennetamisel. Ka vaktsineeritud inimene võib nakatuda ja viirust edasi kanda. Küll aga see on väga väike võimalus, aga seda ikkagi võib juhtuda. Teine moment, et vaktsiini manustamises peab mööduma teatud aeg selleks, et antikehad meie organismis hakkaksid tekkima ja moodustama siis kaitseta. Nii esimene teame kõik, et praegu kasutusele olevad vaktsiinid manustatakse meil kaks korda. Me saame kaks sutsu teatud vahega sõltuvalt sellest, millist vaktsiini me saame. Aga kindlasti me peame tegema esimese süsti, hoidma selle vahe ära, tegema teise süsti ja kindlasti teises süstis peab mööduma teatud päevade arv seni, kui kujuneb välja see immuunsuse tase, mis on vaktsiini tootja poolt ette nähtud. Edasi. Vaktsiini mõju võib vähendada teatud tervislik seisund inimesel. Kui inimesel on madalam immuunsus, siis vaktsiini lubatud tõhusus võib olla väiksem ja sellisel juhul mask kindlasti kaitseb inimest täiendavalt. Ja muidugi viiruse muteerumise teema on ka väga päevakorras. SARS-CoV viirus, CoV-2 viirus on väga muteeruv, tekivad erinevad mutatsioonid ja enne kui nende mutatsioonide kohta ja vaktsiini tõhususe kohta nende mutantide nii-öelda suhtes tekivad meil teadmised ja kindlasti peame ka maski kandma. Järgmine slaid, palun. Ja teine küsimus, kas COVID-19 läbi põdenu peab kandma maski ja sellele küsimusele on ka vastus jah, sellepärast, et selle haiguse läbi põdemine ei kindlusta 100%-list uut nakatumist, ei hoia ära 100%-list uut nakatumist. Ja varem COVID-19 läbi põdenud inimene võib korduvalt nakatuda ja maski kandmine ja ohutu distantsi pidamine ja muud nakkusohutuse meetmed, seal hulgas käte pesemine, desinfitseerimine, ruumide ventileerimine ja muud peavad käima meiega käsi käes seni kaua, kui me saame COVID-19 haigusepideemia seljatatud ja kindlasti me peame kannatama, kuni meie vaktsineerimisega hõlmatuse tase hakkab jõudma sinna poole, kui viiruse ringlus väliskeskkonnas meil väheneb. Aga mis see tähendab? See tähendab seda, et viirus elab ainult inimorganismis ja mida vähem meil on vastuvõtlike inimesi selleks, et pakkuda viirusele kodu omas organismis, seni me peame olema väga ettevaatlikult. Nii et nagu Marianne juba eelpool ütles, suvi meil tuleb, aga suvel me peame jätkama kõikide ohutusmeetmete täitmist ja nendes kinnipidamist,
seni, kui vaktsineerimisega hõlmatus saab olema meil piisaval tasemel. Järgmine slaid, palun. Ja tänan kuulamast teid. Meeleldi vastan teie küsimustele. Nii, aitäh siis Irina Tonchenkole ja nüüd me vaataksime üheskoos ära selle õpetliku video, mida siis Terviseamet on ette valmistanud. Olukorras on väga vajalik, et me kannaksime siseruumides maske. Enne maski paigaldamist on väga oluline, et me oma käed puhastaksime, kas siis peseme oma käed või siis kui seda võimalust meil ei ole, siis kasutame kätte antiseptikume. Maski paigaldades võtke kindlasti kinni selle paeltest või kummidest ja vältige selle sise- ja välispinna katsumist. Kui maskil on nina peal klamber, siis kindlasti suruge see tugevalt vastu nina, et mask oleks võimalikult tihedalt vastu nägu ja see kaitseks teid siis võimalikult efektiivselt. Maski kandes tuleks kindlasti jälgida, et ei puudutaks maski välispinda ja seeläbi ei saastaks oma käsi. Kui te seda siiski teete, siis tuleks kindlasti käed puhastada. Maski eemaldades on samuti oluline, et te puudutaksite vaid paelu või siis kumme ja taaskord jälgiksite, et ei puudutaks maski sise- ega välispinda. Kui te olete maski eest võtnud, siis tuleks see korrektselt ära visata. Kindlasti soovitaks kasutada mitmekordselt kasutatud maski. See on soodsam nii keskkonnale kui ka inimese rahakotile ja on ühtlasi ka mugavam. Kui te olete siiski olude sunnil kasutanud ühekordset maski, siis pärast kasutamist visake see kindlalt prügikasti. Avalikes paikades on selleks siis segaolmejäätme konteiner, või siis näiteks kaupluste või muude kohtade juures olevad prügikastid. Sinna maski visates veenduge, et mask on kindlalt prügikasti sees, selliselt, et ta ei saatuks lendlema ega kujutaks seega ohtu inimestele ega keskkonnale. Ühekordne mask on keskkonnale ohtlik sellisel juhul, kui ta satub loodusesse. Tihtilugu ei olegi maskid looduses tolle pärast, et inimesed nad sinna viskavad, vaid just see läbi, et maskid on hooletult prügikasti visatud. Ühekordselt kasutatav mask sisaldab plasti, mis tähendab seda, et looduses laguneb ta mõnisada aastat. Loodusesse sattununa ühekordne mask on väga ohtlik sealsetele loomadele ja lindudele. Maailmas on juba päris hulgaliselt selliseid juhtumeid, kus linnud või loomad on takerdunud maskisangadesse, mis tõttu päris mitmes riigis on soovitatud enne maski äraviskamist sangad eemaldada. Ühekordselt kasutatav mask, nagu ka nimigi ütleb, on vaid ühekordseks kasutamiseks ja seda olenemata, kui kaua see on meil ees olnud. Ehk et kui me oleme selle korraks juba ette pannud, siis see on juba potentsiaalselt saastunud ning see tuleks koheselt ära visata. Kui te kasutate korduv kasutatavat maski, siis oleks hea, kui teil oleks kilekott, kuhu see pärast kasutamist panna ning seejärel siis esimesel võimalusel pesta pesumasinas vähemalt 70 graadise temperatuuri juures. Kindlasti paneme teile kõikidele südamele, et ühekordselt kasutatavaid maske ei tohi põletada oma kodudes, aedades, ahjudes ega üldse oma algatuslikult hävitada. Need tuleb visata segaolmesse, kus ta lähebki põletusse või ladestusse ja seda juba kontrollitud tingimustes. Nii, aitäh kõikidele ettekandjate tegejatele ja ka Riigikogu liikmetel on mõningaid küsimusi, et esimene küsija on meil Marika Tuus-Laul. Marika, palun. Aitäh. Ja aitäh muidugi veel kord kordamast neid elementaarseid tõdesid. Selge see, et aastaga on, oleme ikka väga palju rohkem saanud teada sellest haigusest. Vaktsiini saime varem, kui lootsime, inimesed kannavad siiski maske,
rõhutame 2 + 2 meetrit. Aga mul on niisugune küsimus, et öelge, mida siis ikkagi arvata nende selle haiguse levimise kohta piindade kaudu. Ma mõtlen, et kas on uut mingit teadmist, teaduspõhis selles küsimuses, kas levib see piindade kaudu või mitte, see jutt on nagu hästi vaikseks jäänud. Ja veel juurde, et te ei puuduta niisugust teemat nagu visiiri, et kas neid peaks kasutama siis koos maskiga või kuidas. Aitäh, ma saan aru, et see küsimus on otselt Terviseametile, nii et palun. Aitäh. Pindade kaudu tõepoolest need arutelud on natuke väiksemaks jäänud, sellepärast, et üha rohkem ja rohkem on aru saada, et on ikkagi nii-öelda kontaktviirus, vajab teist inimest, eelkõige siis sellist aktiivsemat suhtlemist, aerosoole, piiskasid, aga pinna pealt on võimalik seda viirust saada. Seda lihtsalt ei esine nii tihti kui üldjuhul sellist inimeselt inimesele ülekandumist. Nii et noh, ses mõttes, et sellesse olukorda me enam tõenäoliselt tagasi ei lähe, et me poest tulles hakkame piimapakke puhastama ja apelsine desinfitseerima. Et ses mõttes sealt nii-öelda pinna kaudu väga väike või ses mõttes, et osa sellest nakkusest tõesti võib pinna kaudu levida, aga see osakaal on nüüd oluliselt väiksem kui varasemalt arvati. Visiiride kohta nii palju, et ainuüksi visiiri kandmine ei ole efektiivne. Et mask on palju, palju efektiivsem. Nüüd, kui inimene ei saa maski kanda, siis loomulikult visiir on nii-öelda kehvematest variantidest parem. Maski ja visiiri koos kandmine loomulikult on kõige efektiivsem. Mask takistab siis nakkuses sisenemist suu ja nina kaudu, visiir siis takistab silmalimaskestade kaudu. Aga üldiselt tavakasutajale nii-öelda poes ja avalikes ruumides mask on piisav juba, et riske maandada koos visiiri ja maski kandmine. Et ta on küll täiendav meede, aga ei ole kindel ja ses mõttes ei ole selliseid andmeid ka, millele tugineda, et see nüüd olulist vahet teeb. Et pigem tervishoiu töötajad, kes siis teostavad aerosoole genereerivaid protseduure, on visiiri ja maski kooskandmine nii-öelda näidustatud, aga tava inimesele pigem siis maski kandmisest üksi piisab. Nii, aitäh. Komissioni liige Priit Sibul soovib küsimust, nii Priit, palun. Aitäh. Kõigepealt tänud kõigile osapooltele ja mu küsimus, kui esimes lubab, siis koosneb kahest osast. Esiteks see, et äkki te veel lihtsalt ja nii-öelda ma küsin parlamendi saadiku seisukohalt selle maski kandmise kontekstis. Et nii ise kui ka mitmed minu kolleegid kanname aegad nii ühekordseid kui mitmekordseid maske. Ja nüüd on küsimus, et need pikad koosolekud või ka see, kui suures saalis kõnesid peetakse ja nii-öelda sinna pulti lähed. Ma olen märganud, et mõnikord, ma ei räägi teistest, räägin, et ka endal on juhtunud, et võtame selle näiteks ühekordse maski ja paneme sinna nii-öelda laua peale või selle kõnepuldi peale. Ja siis kui ära läheme, võtame tagasi, et ma olen nagu palve, et seletaksite, mis nendel puhkudel, kui on ühekordne, kas siis tegelikuses peaks selle maski ära viskama või tõesti, kui nii nagu näidati videos, et kui ma võtan kõrvade tagant ilusti ära, siis võib teda veel korra kasutada või võiks olla nii-öelda seal prügikast või tuleks ta panna taskusse, sest siin aegalt inimesi urjutatakse, näed, et vana inimesed tulevad, panevad kotti ja siis võtavad sealt jälle välja ja katsuvad nüüd selle katsumises sai selgeks, aga võib-olla see siis, et nii-öelda kas see ühekordne on päris ühekordne või kui ma ta võtan mingi suhtlemise või söömise ja leest ära võin teda hiljem veel kasutada või mis moodi see teha, et nii-öelda, ma ei tea, pange ennast korra, ma ei tea, nende inimeste rolli, neid nagu teisegi, kes peavad erinevaid koosolekuid palju ja vahel seda ära võtavad. Ja teine küsimus on see, et millest ka ära Kataga alustas, et me just kui kõik, kes täna ettekandeid tegid, ütlesid, et me oleme endiselt suure ohuga riik ja punases. Ja siis samal ajal, nii-öelda, kui me teeme lahti mõned uudisteportaalid, kas või kõik kolm, mis meil on, siis me näeme, et seal räägitakse valgest raamatust,
osa poliitikuid räägivad piirangute võimalikust leevendamisest ja meil täna kõnelnud ütlevad, et ei tohi, et ka härra Kattaga ütleb, et me oleme punases ja samas tutvustame valget raamatut, et ka see, et noh, ma ei tea, te omalt poolt siis, mis see aru saama on, et mulle tundub, et noh, ma mõistan, et me kõik oleme väsinud nendest piirangutest, aga me kuidagi ise ka anname ikkagi liiga palju, mulle tundub seda lootust või arusaamist, et kui ma nüüd proua Ärmat meenutan, kes korra üle rõhutas, eks ju, et kui need piirangud peaksid leevendama, siis nii-öelda, et täna viirusnakkuse näitad on alla läinud sellepärast, et meil on ranged piirangud. Et noh, ma ei tea, võibolla kuidagi seda ka kommenteerida üle rõhutada. Aitäh! Nii, ja ma annaksin siis kõigepealt sõna Terviseametile, Marianne Härmale, palun! Esimene pool loomulikult Irina saab mind veel täiendada, aga jaa, ühekordselt kasutatava maski mõte ongi selles, et ta on ühekordselt kasutatav. Loomulikult, kui meie anname seda soovitust välja, siis me anname ta üpris rangelt välja ja seda ka eesmärgil, et natukene tugevdada seda sõnumit, et tegemist ikkagi on ühekordselt kasutatava maskiga, et seda ei peaks minema koju pesema ja kuidagi moodi üritama siis taas kasutada. Ühekordselt kasutatava maskil on see hea omadus, et tema välispind on nii-öelda vedeliku tõrjuv ja piiskasid tõrjuv, samas kui see sisepind on nii-öelda just vastupidi seda nakkust nii-öelda sisse imav. Ehk siis, kui me välja räägime ja meil on ühekordselt kasutada mask ees, siis see sisepind on see, mis saastub meie enda nakkusega väga hästi. Ja kui me nüüd selle ühekordse maski just selle sisepinna asetame mingile teise pinna vastu, siis mina ütleks küll, et selle maski siis võiks juba ära visata. Kui me nüüd jälgime seda, et me asetame selle välispinna, ja ideaalselt me asetame selle välispinna siis nii-öelda mingi salfrätiku peale, katame ta pealt ka veel salfrätikuga, siis mina isiklikult olen neid ühekordselt kasutatavaid maske kasutanud mitme koosoleku jaoks. Ühekordselt kasutatavas maskis on kergem hingata, sest mõttes peab pikemalt vastu, loomulikult ka mitmekordselt kasutatavaid selliseid heast hingavast puuvillasest maske on. Neid on ka, milles on hea hingata, aga ühekordselt kasutatavaid maske kasutatakse mitmekordselt. Lihtsalt on siis oluline teada, et mis see vahe on. See välispind on nii-öelda seda vedeliku tõrjupind, et kui keegi aevastab, et siis ta ei ima seda nakkus sisse endale. Ja siis see sisepind on just see, mis imab ja haagib kõik endale külge, nii et seda sisepinda ei maksa panna välispindade vastu. Nüüd sellest kõrge ohuga riski küsimusest, jah, olen nõus. Praegu me oleme endiselt halvas olukorras, meie tervishoiusüsteemi võimekus on endiselt halvas olukorras. Me näeme, et küll nakatumine tuleb alla, me näeme ka, et haiglaravi vajavate patsienti arv tuleb alla, aga ta tuleb haiglaravi vajavate patsienti arv eriti tuleb just aeglaselt alla. Ehk siis me oleme endiselt üle nende piiride, kus me andsime hoiatusi välja, et olukord läheb raskeks. Nii et meil natuke on vaja kannatust varuda, et see ka haiglaravi nii-öelda taastuks, et see normaalsus taastuks. Ja siin kohal, kui me räägime nüüd leevendustest ja inimestele kommunikeerime sõnumeid ilusast rahulikust suvest ja vabadusest, siis me toome sellist kollektiivset ohutunnetust alla, mis just soodustab üleriigilist sellist riskikäitumist ja seda on väga raske juhtida hiljem. Et selles mõttes ma olen nõus, et me peame küll ette vaatama ja valmistuva suveks andma nii-öelda suunised, kuidas siis käituda, aga täna kõik need sõnumid peaksid käima koos selle sõnumiga, et täna ei ole veel hetk, kus me oleme heas olukorras. Aitäh! Nii, aitäh ja Priit Sibullal oli ka küsimuse teine pool ja selle vastamisõigus nüüd kuulub siis Riigikantselei strateegibüroo direktorile Hendrik Kattakule. Aitäh! See valge raamat kahtlemata peaks riiki ühiskonda ette valmistama edaspidiseks või tulevikuks. See ei ole mõeldud tarbimiseks või rakendamiseks tänasel aja hetkel
Ja nagu ma alguses ka selgitasin, siis selle eesmärk on, et kui meil kuskil tulevikus õnnestub piiranguid leevendada ja riigis olukord läheb mingiks perioodiks paremaks, et me siis nii-öelda ühiskondliku kokkuleppe korras ja oma igaühe oma rolli teades saame vältida seda, et valitsusel tuleks uusi piiranguid kehtestama hakata. No, ma toon näite, et kui näiteks oleme seal kuskil augustis või septembris või oktoobris ja me näeme, et me oleme mingite statistiliste näitajate või nende mõõdikute põhjal liikumas seal järgmisele riskitasemele, et siis näiteks toitlustusasutused või restoranid võiksid juba hakata ise planeerima oma tegevust nii, et näiteks lükkavad lauad teineteisest kaugemale või piiravad täituvust ise ja nii edasi. Ja see läbi annavad siis panuse, et see need nakkusahelad katkevad või vähemalt see nakatumine on paremini kontrolli. Nüüd kui võtame siit järgmise teema, mis puudutab seda piirangute leevendamist, siis piirangute leevendamise kava on tänas otsuse kohaselt sellest valgest raamatust nii-öelda eraldiseisev dokument, eraldiseisev protsess. Ja viimase 24 tunni jooksul on korra arutanud nii teadusnõukoda kui ka täna siis valitsuskabinet, kas aeg piirangute leevendamiseks võiks olla küps või mitte. Ja täna valitsus otsustas, et selle teemaga edasi minda, minnaks edasi järgmisel nädalal, vaadatakse ja mis siis kontekst on, kas näidikud on sellised, et tasub sellest rääkima hakata või mitte. Ja täna on sõnum see, nagu Marianne ütles, me oleme selles kõrge riski faasis, et me oleme nii-öelda punases ja kui ma võtan siin näiteks sellised tänahommikused andmed või näitajad, noh, siis näiteks selleks, et me üldse sellest kõrge riski faasist võiksime alla tulla, meil peaks keskmine päevane nakatanute arv viimase 7 päeva jooksul olema alla 500, noh, täna on see 582 või umbes seal ümber ja veel paljud näitajad, et nad ei ole nagu täna selles faasis üldse, et võiks hakata nagu lihtsalt ja lõdvalt võtma. Ja see, mis nagu meedia kirjutab, see jäägu kindlasti nagu nende südametunnistusele, et seal ei olegi muud kommenteerida. Aitäh. Nii, aitäh. Et ka minul on üks küsimus ja see küsimus koosneb samamoodi kahest osast. Esiteks on see küsimus, esimene pool on siis Terviseametile. Et olen kokku puutunud inimestega, kes ütlevad, et piisab selles, kui nad pesevad korralikult käsi, sellepärast, et väidavad, et pisikud eelkõige siis levivadki ja viirused läbi selle, et sa lihtsalt mustade kätega siis puudutad suud ja nina, et maski kandmine ei ole vajalik, et ongi Terviseametile nagu küsimus, et mida öelda sellistele inimestele vastu. Ja teiseks küsimuse pool on siis Henri Kattakole ja puudutab see valget raamatut, et kas on siis nagu plaan, et nii nagu meil on valgusvoor ja valgusvooris me teame täpselt, et kui on punane, siis sa seisad, kui on nagu roheline, siis sa võid sõita. Inimesed teavad täpselt, mida teha ühe või teise värvitooniga siis teel. Et kas praegu on valitsusel siis samasugune mõte, et kui on nagu, et inimene peaks täpselt teadma, mis tuleb teha, kui on punane seis, mis tuleb teha, kui on roheline seis, et kas see on see eesmärk. Aga annaksin siis sõna kõigepealt Terviseametile. Aitäh. COVID kindlasti on nakkuse levikut pidurdanud see, et me oleme õppinud oma käsi tihemini pesema, kasutama desinfitseerivaid vahendeid. See on väga tõhus meede ka näiteks gripi suhtes ja teiste selliste piisknakkuste suhtes, aga sellest üksi kahjuks ei piisa. Kõik need meetmed, mida me soovitame, töötavad ikkagi kollektiivselt. Iga see element vähendab natukene nakkusriski, mida rohkem me neid meetmeid korraga kasutame, seda rohkem me saame ennast kaitsta. Kui meil on käed ilusti puhtad, siis see ei takista
nakkuse levimist, kui ma ikkagi viibin, istun nakkusohtliku inimese kõrval ja räägin temaga 15 minutit juttu. Et nakkuse saan ma sellest hoolimata, kas mul on käed pestud või pesemata. Loomulikult risk on suurem, kui mul on käed pesemata ja see nakkus satub minu kätele, ma selle käe siis suhu panen pärast. Aga sellest hoolimata kätepesu ei ole ainus kahjuks, mis meid siin COVID-is praegu aitab. Aitäh ja Hendrik Attagu. Ja praegu on valge raamatu konsultatsiooniprotsess, mille puhul on palve ja soov, et inimesed ja organisatsioonid mõtleksid läbi, mida saaksid nemad teha ja kuidas käituda erinevate riskitasemete korral. Ja seda just selleks, et tulevikus edaspidi peaks valitsus seda nii-öelda ülevalt alla hakkama ütlema, vaid ühiskonnas oleks see teadlikus lihtsalt nendest riskitasemetest. See sõnum tuleb valitsuse poolt, et kas see riskitase on täna roheline või orants või punane. Ja vastavalt sellele sõnumile siis iga siis indiviid või organisatsioon oma käitumist ka reguleerib, et see on see eesmärk, et mõeldaks läbi, mida saame ise teha selleks, et see koronaviirus oleks edaspidi paremini kontrolli all ja me ei peaks neid riiklikke piiranguid kehtestama. Aitäh, meil on veel sotsiaalkomisjoni liikmetel küsimusi ja järgmisena annan siis Hele Everausile sõna. Ja suur aitäh kõikidele esinejatele ja jõudu teile selles keerulises tegevuses edasi. Minu küsimus puudutab ventilatsiooni siseruumides. Üldiselt võib-olla teil on, ma ei teagi, kui täpne ülevaade teil on, sest et minu andmed ütlevad teatud ekspertide arvamusi kuulates, et ka kaasaegsed hooned on meil tegelikult selliste ventilatsioonisüsteemidega, mis soodustavad seda aerosooli ruumis püsimist, mis juhul kui on nakatunud ruumis, siis me teame, et aerosool levib 5 meetri kaugusele, minult siit ka küsimus 2 meetrit, me ütleme, et peab olema distants, aga aerosool tegelikult levib 5 meetri kaugusele ja püsib tunde õhus. Ja kui ventilatsioonisüsteem on poolik, nagu paljudes kaasaratud koolides on, siis see on üks väga suur riskiallikas. Ega ma ei ole ka kuulnud, et väga soovitatakse inimestel lihtsalt ventilatsiooni kasutada uute soonades, seda ei saagi teha, aga et tulutada ruume, et see oleks nagu kõige lihtsam võimus, et võib-olla peaks seda ka inimestele soovitama. Et see oleks mul üks küsimus ja teine küsimus ka, et mitmed riigid on siis nüüd praegu, kui nad nii-öelda lasevad ohjadest lahti inimesed, teevad seda mitte ainult koolides, aga ka tava inimestel kasutavad antigeeniteste 2 korda nädalas selleks, et selles kõige riski perioodis avastada varakult võimalikult nakatunud, et nad ei nakatuks enam edasi. Et kas selles osas ma saan aru, meil on nagu punane tuli, et me nagu arvame, et need ei tööta, aga mul on tunne, et see võib-olla ei ole päris õigustatud. Aitäh! Nii, palun, Terviseamet! Aitäh. Esiteks ventilatsiooni kohta nii palju, et jah, üha rohkem ja rohkem andmeid tuleb, et umbsetes ruumides, kui meil ikkagi viiruse kandja, kellel on kõrge viiruskoormus, on umbses ruumis ja seal puudub hea ventilatsioon, siis see ruum üpris kiiresti selle viirusega täitub, siis ei ole enam vahet, kas on 2 meetrit või 10 meetrit, et loomulikult kui on väiksem ruum, siis seal ei pruugi rohkem ruumi olla. Et selles mõttes olen nõus, et tuulutamist tuleb soovitada rohkem, kas siis hoida aknaid lahti. See on tegelikult erinevate selliste respiratoorsete nakkushaiguste juba vana ja tuntud põhimõte, et isegi lapsed vahetundide ajal siis õpetajad ajasid lapsed klassist välja, et siis aknad lahti teha, ruumid ära tuulutada, lapsed uuesti klassidesse tagasi, et praegu kehtib see sama põhimõte, hoida oma toauksed lahti, hoida oma aknaid lahti, loomulikult kui talvel külmperiood siis aknaid väga lahti ei hoita, aga et
siin üks on siis see, et see tuul tuleb ja uus õhk tuleb ja hajutab seda viirust. Teine on ka see, et kui õhu niiskus suureneb ruumis, siis viiruse need aerosoolid sadenevad kiiremini põrandale, et kui õhu niiskuse tase on kõrgem, siis see viiruse piisk või see aerosooli piisakene muutub raskemaks ja sadeneb kiiremini alla, et siis see aerosool ei levi ka väga kiiresti, aga loomulikult, kui on umbsed ja väga kuiva õhuga ruumid, siis see aerosool võib ka kaugemale levida. Et selles mõttes väga asjakohane märkus, inimestel tuleb soovitada ruume tuulutada, mida rohkem meil on õhk vahetub ruumis, seda kindlam on. Nüüd antigeeni kiirtestide kohta. Ma sellega nõus ei ole, et meil selle kohta punane tuli on. Antigeeni kiirteste me oleme tänaseks, nad on turul olnud juba üle aasta aega, tänaseks on juba üle 15 nii-öelda Euroopas laialt tunnustatud testi, mille seda tundlikust ja spetsiifilisust loetakse juba kõrgeks. Meil on ta ka kasutusel osades haiglates, kus ei ole koha peal PCR testimise võimalust. Samamoodi kasutame seda hoolekandeasutustes laustestimiste eelläbiviimiseks ja hindamiseks. Küsimus nüüd siin on inimeste teadlikkuses, et antigeeni kiirtesti kasutamisel on vaja sellist head teadlikust, et ei tekiks seda ohtu, et sümptomaatiline inimene, kes on endalt valesti selle testi võtnud ja selle testi siis nii-öelda saanud negatiivse, hindabki seda nii-öelda õigeks negatiivseks. Et me teame, et nendel see antigeeni kiirtesti esiteks just see ise endalt proovi võtmine. Kui proov võetakse valesti, siis ka positiivne PCR positiivne inimene võib selle antigeeni kiirtesti siis negatiivse saada, et siin võib lihtsalt see oht tekkida, et need vale negatiivsed võivad meie nakkus ohtu Eestis suurendada. Aga Euroopa turule on jõudnud juba esimene kodus kasutamiseks mõeldud antigeeni kiirtest. Usun, et see ei ole enam kaugel, kui need testid ka Eestisse jõuavad ja meil laialdasemalt kasutusele tulevad. Terviseameti kodulehel on juba praegu juhendid olemas, kuidas antigeeni testi kasutada oma töökollektiivides, kuidas seda ise kasutada, millised antigeeni teste kasutada ja samamoodi on ka õpetlikud videojuhised Terviseameti kodulehel, kuidas siis seda proovi endalt võtta, et kõik oleks nii korrektselt tehtud. Usun, et me liigume sinna suunas, et antigeeni kiirtestide kasutamine tuleb riigis ka laialdasemaks. Aitäh! Nii, aitäh. Ja nüüd soovib küsida sotsiaalkomisjoni liige Õnne Pillak. Palun, Õnne. Aitäh. Aitäh nende ülevaadete ja vastuste eest. Aga ma hiljuti puutusin läbi ühe ettevõtja kokku sellise olukorraga, et nemad nimelt kasutasid siis praegu ka lubatud seda drive-in süsteemi oma poes. Ja tuli politsei ja ütles, et see kindlasti ei ole lubatud. Küsisin järgi valitsuse liikmete, nüüd ütles, et drive-in on lubatud. Ja kuna ma ei osanud ka rohkem selgitada, siis palusin neil see sama kriis.ee, kus infotelefon on, et äkki nad saavad seal rohkem abi. Aga kahjuks ei läinud nii hästi, et nad ei saanud seda abi, et kas te oskate nõu anda, et kuna piirangud ikkagi enne maid kindlasti tundub, et ei leevene ja sealt edasi ka, et kui nüüd ettevõtjatel inimestel üldse on probleem, et nende samade piirangute tõlgendamisel, mõistmisel, et kelle poole ja kuhu nad peaksid pöörduma, et seda abi saada, sest ettevõtjad võrduvad ka töökohad. Kinni ettevõtte ükskõik, mis viisil täiesti kinni võrdub vähem ka tööd inimestele, vähem sissetulekud ja suurem kulu ka riigile palgatoetusena on näiteks. Et kelle poole nad inimesed võiksid pöörduda ja teine küsimus, lihtsalt jälle nende meetmete kontrollimisel, et näiteks täna hommikul helistati mulle öeldi, et mitte kaugel Tallinnast ühes spordisaalis toimub suur üritus.
et mis nüüd siis teha, et kui, kuidas te nendest piirangutest kinni pidamist ka jälgite, aitäh. Nii, aitäh ja nüüd on vastamisõigus siis Terviseameti peadirektor asetäitel Marianne Härmal. Aitäh. Et korralduste tõlgendamisel see on olnud läbi selle kriisi selline natukene valus koht. Tõepoolest meie infoliinid ei ole võib-olla kõige õigemad neid korraldusi tõlgendama, et ma pigem ütleks, kui on ettevõtjatel ja ettevõtjatel selliseid tõlgendamise küsimusi just Riigikantselei koostatud siis korralduste tõlgendamise kohta, siis soovitaks pöörduda pigem oma haldusala ministeeriumite poole või siis nende allasutuste poole eelkõige, sest ka Terviseamet aeg-ajalt vajab abi erinevate selliste tõlgenduskohtadega, siis meie konsulteerime Riigikantseleiga, aga samamoodi kõik ministeeriumid ja ministeeriumite haldusala või siis ministeeriumite allasutused samamoodi konsulteerivad omakorda Riigikantseleiga, nii et ma soovitaks pöörduda oma ministeeriumi poole eelkõige. Nüüd meetmete kontrolli kohta nii palju, et meie teostame sellist pistelist kontrolli. Politseipatrullid loomulikult on pidevalt tänavatel ja jälgivad niisama nii-öelda, mis toimub ümberringi. Samamoodi kontrollime koostöös siis PPA-ga erinevaid vihjeid, mis meieni jõuavad seda viisi siis teostatakse peamiselt ka, et just selline igapäevane kontroll, aga kui tulevad vihjed, siis sellised vihjed alati siis edastada kas PPA-le või Terviseametile, et me siis koostöös siis neid kontrollime. See on praegu kõik. Aitäh. Aitäh. Nii, aitäh. Aitäh siis Riigikantselei strateegibüroo direktori Hendi Kattakole, kes andis siis valgest raamatust ülevaate. Aitäh Terviseametile nii Marianne Härmale kui ka Irina Totšenkole, kes siis tõesti väga praktiliselt rääkisid, et kuidas me peame suvele vastu minema ja kuidas praegu end igapäevaselt kaitsta ja tegid meeldetuletusi siis, kuidas ikkagi õigesti kasutada isikukaitsevahendeid, ehk siis maske, kuidas käsi pesta ja kuidas end hoida. Aitäh meie viipekeele tõlgile Birgi Testrum Andresele, kes terve selle aja meil siin on annud edasi ka sõnumit ka teistele, kes võib-olla sellises keeles päris ei räägi nagu meie, aga ma usun, et tänane istung oli väga vajalik, siukene meeldetuletuslik ja kõik need vaatajad ja kuulajad, kes seda avaliku istungit jälgesid, kindlasti said häid juhiseid, kuidas end igapäevaselt kaitsta viiruse eest. Aitäh teile kõigile ja istung on sellega lõppenud.